respected principal, teachers, parents, and my all dear friends. My name is Anna Shukla. I am the student of class 6 from the Gurukul English School. First of all, I wish you a very happy Independence Day. I feel great pride to present this speech. This day is the most important day for all of us because on this day in 1947 got independence from the British rule. Friends, our great freedom fighters like Mahatma Gandhi, Lala Rajput Rai, Bhagat Singh, Subhash Chandra Bose, Rani Lakshmi Bai, and many others devoted their entire life for the independence of our country. Today we are fortunate that we are born in an independent country and we have our own fundamental rights. Our freedom priceless and our brave soldiers fight continuously on borders to protect our country. Friends, we all know that no nation is perfect. It is need to be made perfect. So it is our responsibility to sincerely perform our duty and progress together for the growth and development of our country. Surely the day is not far when our country will be strong and powerful in every field. I am proud to be an Indian. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. Have an independent and marvelous day to everyone. Respected teachers and my dear friends. My name is Aishwarya Mishra. I am the student of class 3rd. Today I want to say few lines on proud. Let us all be proud of our beloved nation and our great martyrs. सर झुके बस उनकी शहादत में जो शहीद हुए हमारी हिफाजत में. Happy Independence Day. Thank you. Hello everyone, my teachers, my dear friends. Firstly, I would like to thank you for giving me this opportunity and it's my pleasure to introduce myself. My name is Tana Gupta. I am basically to class 7 from the Gurukul English School. All I desire for country is happiness. Let me be the first person to wish you a special happy Independence Day. Let us salute our great nation in its Independence Day. Hope you all feel grateful for the freedom you have and are proud of the nation of birth born of. Independence Day of India evokes feeling of nationalism and brotherhood among two citizens of India. न तन चाहिए न धन चाहिए, न तन चाहिए न धन चाहिए, बस अमन से भरा ये हिंदुस्तान चाहिए. All the citizens of this country need to celebrate the Independence Day, show our solidarity. Independence Day to show our solidarity to. It will be also display respected behave to the freedom fighters who gave their lives for Independence Day. Independence Day celebration is also inspire the young generation to survive the country. अब तक जिसका खून न खौला खून नहीं वो पानी है. अब तक जिसका खून न खौला खून नहीं वो पानी है. जो देश के काम न आए वो बेकार जवानी है. The pride of our nation lies with such strong and patriotic army men, those who protect us from every danger. खुमार तेरे इश्क का ऐसा चढ़ा है वतन, खुमार तेरे इश्क का ऐसा चढ़ा है वतन कि सुबह का पहला शब्द वंदे मातरम ही होता है. जय हिंद, जय भारत. मैं जब मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिखना, मैं जब मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिखना, लहू से मेरी पेशानी पे हिंदुस्तान लिख देना. Have a marvelous morning to all of you. Myself Anushka Shukla from class 8 from the Gurukul English School. Today we all are here to acknowledge our privilege of being born in a free India and celebrate the 75th Independence Day of our country. We need to ask those born before 1947 to know the pangs of anguish being enslaved under colonial rule. For every Indian in those days, it was indeed a Herculean task to fight against those powerful giants, the British. Those difficult times and struggles must not be allowed to fade away from our memories. Hence, every Independence Day we not only celebrate our freedom, but we also pay tribute to the ones who fought for it, to the ones who had a vision for our country, and to the ones who sacrificed themselves from the same.
Keeping the sacrifices from our ancestors in mind, we should take an oath to carve a better future for our motherland. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you. Good morning everyone. My name is Mai Gupta from class 10. I study in the Gurukul English School. Friends, we all know that today we celebrated our 75th Independence Day. So I have to speak on this occasion. India was independent from United Kingdom on 15 August 1947. So I have to speak some शायरी related to this line. अनेकता में एकता है, इस देश की शान है, इसलिए मेरा भारत महान है. न सरकार मेरी है, न बड़ा नाम मेरा है. मुझे तो एक छोटी सी बात का गर्व है. मैं हिंदुस्तान की हूँ और हिंदुस्तान मेरा है. We should all be proud and to be admired to our fortune to be born in the land of independence. People celebrate Independence Day by hosting the national flag and singing the national anthem. भारत की वीर जवान हूँ मैं, जख्मों से भरा मेरा सीना, दुश्मनों से भरी चट्टान हूँ मैं. भारत की वीर जवान हूँ मैं. जय हिंद. वो वीर जवान की तरह ठंडा खून फौलाद हुआ, मरते मरते भी मार गिराए तभी तो देश आजाद हुआ. Hello everyone, myself Palak Gupta. I am the student of class 9th from the Gurukul English School. First of all, I would like to wish you all a happy Independence Day, and I would like to say few lines about Independence Day. Independence Day is celebrated on 15 August of every year. It is a national day for every Indian. This day we remember the great struggle of freedom. This day we remember the sacrifices of our great freedom fighters. Every state and union territory of our country celebrates this day with great enthusiasm. Let's salute our great nation on its Independence Day. I hope you all feel grateful for the freedom you have and are proud of the nation you were born to. Jai Hind to our freedom fighters, to our soldiers, to our heroes of the nation. They are the reason we are still alive, and we will never forget their sacrifices. Thank you. Good morning to all respected principal, teachers and all my dear friends. My name is Ishu Mishra and the student of class 9. Today I would like to say something on the occasion of 15 August. Firstly, let me wish you all a very happy Independence Day. So, let us start this speech. On 15 August 1947, we got independence from the British rule. We should celebrate this day with a great spirit. We should remember our great leaders like Mahatma Gandhi, Subhash Chandra Bose, Pandit Jawaharlal Nehru, Sarojini Naidu and Rani Lakshmibai and many other devoted their entire lives for the independence of our country. Today, we are fortunate that we are born in an independent country and we have our own fundamental rights. Our freedom is priceless. So, whatever we are today is because of our revolutionaries. So, I would like to say that we must be proud to be Indian. So, please remember the sacrifice of our nations and our freedom fighters. Jai Hind, Jai Bharat Mata. Thank you. आदरणीय शिक्षकगण और मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को मेरी तरफ से 75वें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं. मैं द गुरुकुल इंग्लिश स्कूल में कक्षा 8 की छात्रा नव्या वाजपेयी बोल रही हूँ. आज का यह 15 अगस्त का दिन हम सभी भारतवासियों के लिए सम्मान, अभिमान और उत्साह का दिन है. 15 अगस्त का दिन हमारे भारत देश के इतिहास में बहुत महत्वपूर्ण दिन है. 15 अगस्त 1947 में हमारा भारत देश अंग्रेजों की गुलामी से आजाद हुआ. भारत देश को आजाद करवाने के लिए अनेक वीरों और वीरांगनाओं ने अपना अमूल्य योगदान दिया. अनेक स्वतंत्रता सेनानियों ने देश को आजाद कराने के लिए अपना बलिदान दिया. अनेक महापुरुष और भारतीय एकजुट हुए. आखिर अंग्रेज हमारा देश छोड़कर चले गए. 15 अगस्त हमारे देश का राष्ट्रीय त्योहार है. इस दिन प्रत्येक वर्ष भारत के प्रधानमंत्री राजधानी दिल्ली के लाल किले में राष्ट्रीय ध्वज फहराते हैं. राष्ट्रीय गान गाया जाता है. सभी शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की जाती है और प्रधानमंत्री राष्ट्र के नाम संदेश देते हैं. और इस दिन भारत के वीरों को पुरस्कार प्रदान किया जाता है. यह दिन सभी विद्यालयों और सरकारी कार्यालयों में बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है.
किंतु महामारी के कारण इस बार हम एकजुट तो नहीं हो पाएंगे, लेकिन हम अपने घरों और अपने दिलों में ये राष्ट्रीय त्योहार जरूर मनाएंगे। आज हम सब भारतवासी स्वतंत्र भारत देश में रहने का आनंद उठा रहे हैं, अतः हमारा कर्तव्य बनता है कि हम अपने भारत देश की स्वतंत्रता की रक्षा जरूर करें। हमारे देश को हर क्षेत्र में आगे बढ़ाने के लिए सच्चे मन से प्रयास करें। हमारे भारत देश में अनेक धर्म, जाति और संप्रदाय के लोग रहते हैं। हमारे भारत देश में अनेक भाषाएं बोली जाती हैं, अनेक प्रकार के त्योहार मनाए जाते हैं। हमें भारतवासी होने पर गर्व है। तो आइए आज हम सब प्रण लेते हैं कि हम अपने भारत की और धरती माता की सम्मान करेंगे और हम अपनी भारत माता की हर प्रकार से रक्षा करेंगे। धन्यवाद। भारत माता की जय। जय हिंद, जय भारत। Respected principal, teachers, parents and all my dear friends. Myself, Pranshri Dubey, and I am the student of class 8 in the Gurukul English School. Today I am going to share with you a few words about Independence Day. First, I wish you all a very happy Independence Day. This year we are celebrating our 75th Independence Day. Before independence, India was under the British rule for around 200 years. India got freedom on 15 August 1947. To get this freedom was not such an easy thing. We are in the 21st century and today we do not have to live under any pressure. It is because of the sacrifices made by our freedom fighters such as Mahatma Gandhi, Lal Bahadur Shastri, Subhash Chandra Bose, Rani Lakshmi Bai and many others. They all are a symbol of patriotism and bravery. Due to our freedom fighters, we are living in a democratic and independent country. They fought for the protection of people who were suffering from the injustice, exploitation and the cruel behavior of Britishers. The freedom we enjoy today has taken many lives of our great freedom fighters. This sets inspirations for all that we should not be deprived of our rights. We should demand it. We must remember our brave freedom fighters on this day. Due to the sacrifices of these heroes, we are living happily in today's society. We are fortunate that we are born in a independent country. Our brave soldiers are fighting on borders to protect our country and to preserve our freedom. There is a big celebration every year in New Delhi at Rajpath, where the national anthem is sung after the Prime Minister hoists the flag. At last, I want to say few lines on our India. देश हमारा बड़ा प्यारा है, वीरों की बलिदानी के कारण आज स्वतंत्र जीवन हमारा है। Wish you again very happy Independence Day. Thank you. Have a nice day. Jai Hind. Sunshine morning all of you, respected principals, teachers, parents and all my dear friends. Myself, Prasad Dubey, and I am the student of class 6 in the Gurukul English School. First, I wish you all a very happy Independence Day. As we know that today we are celebrating our 75th Independence Day. So, I want to say a few lines on this national festival. On this day in 1947, India got freedom from the British rule after 200 years. The Prime Minister hosts the national flag on the Red Fort. We sing national anthem and patriotic songs to remind our brave freedom fighters. Children dress up like freedom fighters to pay tribute to our heroes. That's why today I dress up like Chandrasekhar Azad. Let us pay our respect to all those martyrs who brought the freedom to India. So, I want to say few lines on our freedom. ना मैं आज़ादी का हिस्सा था, ना मैं देश को आज़ाद होते देखा है, पर बचपन से कहानियाँ सुनकर रोम रोम को देश के लिए रोमांचित होते देखा है। Once again, Happy Independence Day. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. Morning, ma'am. I am Kartik Awasthi. I read in class 2nd. My school name is the Gurukul English School.
Today I am make Bhagat Singh. Inqilab Jindabad. Inqilab Jindabad. Inqilab Jindabad. Have minus point to all of you, respect sir, teachers and all my dear friends. Myself, Sadhni Shukla, I am the student of class 6 of the Gurukul English School. On 75th Independence Day, I am going to sing a song, Ae Watan. Ae Watan Watan mere abaad rahe tu. Ae Watan Watan mere abaad rahe tu. Main jahan rahूं jahan mein yaad rahe tu. Ae Watan mere watan. ऐ वतन मेरे वतन तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से पहुँचूं मैं जहाँ भी मेरी बुनियाद रहे तू ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू तुझ पे कोई गम की आँच आने नहीं दूँ तुझ पे कोई गम की जान नहीं तू कुर्बान मेरी जान तुझ पे शाद रहे तू ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू मैं जहाँ रहूँ जहाँ में याद रहे तू थैंक यू Good morning, respected teachers. Myself, Shivanswari from class 8, the Gurukul English School. Today, I proudly take the opportunity to speak a few lines on our 75th Independence Day. August 15, 1947, our country got independence. So every year, 15th of August, we are celebrating as our Independence Day. Independence Day of India evokes the feelings of nationalism and brotherhood among us. On this day, Prime Minister of India addressed the nation from the Red Fort. The whole nation watched the Indian Prime Minister hoisting the national flag at Rashtrapati New Delhi. The cultural events, flowers, feeding 21 guns, salute and a march past by the armed paramilitary force is the main attraction. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. Good morning, ma'am. Myself, Manisha Mishra. I read in class 7 from the Gurukul English School. I want to speak slogan. Many are born, many are taught, and this is how the freedom we got. Mean कई घायल हुए, कई मरे, इस प्रकार हमें आज़ादी मिली. Thank you. जय हिंद. Respected teacher, myself Priti Dwivedi and I am a student of class 3rd. Today I am singing a poem on the occasion of 15 August. प्यारा प्यारा देश हम सबसे न्यारा देश हमारा जिस पर दुनिया गर्व करे ऐसा सितारा देश हमारा चांदी देश हमारा सफल सलोना देश हमारा गंगा जमुना की माला का फूलों जैसा देश आगे जाए देश हमारा नाम कमाए देश मुस्काए देश हमारा इतिहासों में पर चलकर नाम कमाए देश हमारा. थैंक यू. My name is Divya Vishwakarma. I study in class 2nd. My school name is the Gurukul English School. मैं वो मिसाल बनूंगी जो हर भारतीय के अंदर आजादी की भूख बनकर रहेगी. मैं लक्ष्मीबाई प्रतिज्ञा करती हूँ जब तक कि मेरे शरीर में रक्त है पूर्ण निष्ठा से मैं सेवा करूंगी. जब बेटी उठ खड़ी होती
Have an independent and marvelous day to everyone, respected teachers and dear friends. My name is Soumya Mishra. I am a student of class 11th. I want to sing a song on this occasion. तेरी सांसों पे थोड़ा सा वतन का भी हक था, ना देख मुझे यूं मुड़ मुड़ के, तेरा मेरा साथ यहीं तक था। ये तेरी ज़मीं तेरे खून से ही तो सजती संवरती है रांझे, तेरे इश्क की मैं हकदार नहीं, तेरी हीर तो धरती है रांझे। तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बनके, मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरी फसलों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। हो अफसोस नहीं जो तेरे लिए सौ दर्द सहे, महफूज रहे तेरी आन सदा, चाहे जान मेरी ये रहे न रहे। ऐ मेरी ज़मीं महबूब मेरी, तेरी नस नस में मेरा इश्क बहे, फीका न पड़े कभी अंग तेरा, जिस मुँह से निकल के खून कहे। तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बनके, मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरी फसलों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। Students, my name is Shreyas Mishra. I study in class 1st. अफसोस नहीं जो तेरे लिए सौ दर्द सहे, महफूज रहे तेरी आन सदा, चाहे जान मेरी ये रहे न रहे। मेरी ज़मीं महबूब मेरी, मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे, फीका न पड़े कभी रंग तेरा, जिस मुँह से निकल के खून कहे। Good morning, respected principal, teachers, and all my dear friends. My name is Priya Mishra. I am the student of class 4th in the Gurukul English School. You all know that today is
थोड़ा सा वतन का भी हक था। ना देख मुझे यूं मुड़ मुड़ के, तेरा मेरा साथ यही तक था। ये तेरी ज़मीं तेरे खून से ही तो सजती संवरती है रांझे, तेरे मैं हकदार नहीं, तेरी हीर तो धरती है रांझे। तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के, मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। बच्चों तुम्हें दिखाए झांकी हिंदुस्तान की, इस मिट्टी से तिलक करो ये धरती है बलिदान की। वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम।